Hlan remhmi cu ṭha lawlaw. Ka thlarau bak cu Mirang holh i kan chim ahcun a ka chunh bak ko. Cucaah cu Pathian lianngannak sunparnak hi cu minung hmurka le minung thinlung nih hin chim khawh hi a rak si lo ti hi a fiang. Atu ah kan sak tawnmi hla cauk ti hin a si ko nain an van sak i ka pumpak thinlung ah ka khoih ngaingai. Pathian hi kan thangṭhat bak ding a si ti kha a si. I tuchun hi caan tlawmpal chungah nanmah cio ca zongah hin santlaihnak ngei seh ti hi ka khualtlawnnak kong he ka duh. Le cucaah cun ka fanu Ṭialku nih ka Baibal thimmi a relmi kha Siangpahrang pakhatnak a ngan pahra hmeli pali le pasarih Korin cakuat si. Paul nih a chimmi bia le Sheba siangpahrang nu nih Solomon le ngan sunparnak vawlei ah hin a chim in chim khawh lomi kha amah bak nih va hmuh i amah bak va theih. Paul zong nih hin Korin cakuat pakhat a me hlei thum hlei hnih ṭialmi hi Pathian vel hi Pathian dawtnak hi Paul nih hin vawlei ah hin nannih kannih thlarau mi zong Paul tluk in a si lomi hna nih kan hngalhnak fak le sang hin a hngal ko nain le a tong ko nain van ah kan va hmuh dingmi khi cu atu kan hmuhmi hnar cheu hmanh a si lo ti hi a van chimmi kan rel. A Bible nan rel hmanh ah hin nan thinlung hi a sawsawh cu si cio lai tiah ka ruat lo. Cucaah cun vei hi Pathian rian kum 50 lahkhah pek bak in ṭuan ka thawk nin rel ahcun atu hi kum 40 le kum riat le thla cheu kum cheu si cang. Kum 50 tling dengmang hi chungah hin keimah duhnak pumpak duhnak ah hin puan pakhat zong ka rak kal bal lo. Khrihfabu le ṭuanvo ka neihnak khinh bak hin a ṭuanmi hi ka rak si le keimah fel ahcun felnak in vanram phak siseh law vanram a phan hnga tiah kai ruahmi si. Cunain felnak in vanram phak si lo i zumhnak in vanram phak si caah hin ka zumhnak zeitluk a hme a ngan tu ka cu Pathian le keimah a um ummi si le ka duh paoh ka tlawng kho lo. Atu ah nikum in cun Khrihfabu zong nih hin an ka dawt i cun Pathian nih a kan hman ve hi Khrihfabu caah kan nunnak ka rak tlum ve le cu nan philh ve lo i kan chat chairman pa cung zong ah hin khual ka tlawnnak zong hin nan chat chairman ho dah sin ti amin a lal dik a si. Lal dik timi min mi nan theih awk min ṭha si ka ti hna le cu ka Khrihfabu nih biakhiahnak an ngeihmi cu lahkhah cun ei ko lai. Cunain ṭuanvo hi Sathat Lian zong zumh awk a tlak, Cukcin Thawng zong zumh awk an tlak, bochan awk zong an tlak le ti si tikah ṭuan peng ve ko ṭung i ka nun chung caan ka rak neih khawh lomi neih ding tete hi tu kai suaimi si. Le cucaah cun Europe ram, America ram cu Europe in an tlakmi si. Australia cu Europe in an tlakmi si. Atu ah vawlei cungah Australia cu a hme deuh, America cu a ngan tuk. Cu ram pahnih cu nichuah lei ah, nitlak lei ah minthang taktakmi ram si. Cu a surlu cu Europe ram ngan taktak minthang England in an rak si hna le mah cu ram cu a tlawn tete hin meeting ah ka va tlawng ka va hmuh um nain hmanh selaw siangpahrang inn chung taktak ka lut lo. Cun nan theih dingmi ah annih kan pu le hi mirang pawl hi an ram an um lio an zumh ning hrimhrim ah hin siangpahrang inn hi le biakinn timi hi annih holh cun cathedral ti si le siangpahrang inn hi le biakinn hi artlang bak in atu Europe ram pahra bak ah kan va kal tikah artlang artlang lawng te nai sa. Siangpahrang an thih tik zong ah hin biakinn chungah hin an ruak vui si le a si taktak maw ti cu ka duh le atu ah England i a ngan bik Westminster Abbey timi Abbey ti cu biakinn ti si hoi fawn ko le cu chung te hna cun David Livingstone kha missionary minthang bik a si. Cu lio i England Queen Victoria nih David Livingstone bantuk Pathian minung ser ṭungmi minthangmi hi a um zong vawlei ah an um la lo. Cucaah cun anih cu London biakinn pi chungah a ruak vui si ko seh a rak ti le Africa mi nih kan thlarau a thi viar ding vialte kan khamhtu kan siang ve lo an ti le an i chut a ruak. Sinain England an fim ve le a ruakpi hi cu Africa ah vui ko seh, a thinlung te tu hi London biakinn pi Westminster Abbey timi ah vui siseh an ti le cu te hna a si tak maw si tak lo maw ka mit bak va hmuh testimony nan hmai pek ding hi ka lungthli tum ka saduhthah a si. Atu cu Bawipa nih ka lungthli tum ka saduhthah tlin te nan hmai ah testimony tete van khannak caan kan neih caah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nan dihlak zong dam tein kan nupi Sule Cuai nu he kan tlawnnak ah hin thla nan kan campiak ruangah kan khualtlawn cu har taktak. Ke hin falawng pathum pali meng khat cung ka kal bal lo le nikhat ah meng nga meng ruk hnung i kal lo cun kan hmuh duhmi hmuh khawh si lo tikah kan kal le London airport in kan ṭum i England siangpahrang inn bak ah direct take Uber kan lak le kan kal lengmang. London cu 12 11 ah kan phan le zan 12 tiang, chun 11 ah kan phan le 12 tiang kan kal peng meng cun si hnga. A thaizing cu kan thi ko la lo maw kan nuva an thi ti dah la Chin Baptist chan van that lai cu oh ka celh lo eh ka ti. Dr. East kha Lairam ah missionary rak ṭuan lio ah a paw a fak i England ram ah kuat ṭhan a hau. Cu lio i Dr. East a chimmi cu missionary rianṭuan ah ai thawh ve mi pa ka si ṭung i atu ah ka paw fah dam lo ruangah England ah America kuat ṭhan ka si mi hi ka celh lo bik a rak ti. Le cucaah cun patling kan i ot mi rian kan ṭuan i ṭuan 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 tlamtling hlan ah a kir ti cu ka celh bak lo le. Cunain kan it le Pathian sin ah thla kan cam i thla nan rak kan cam piak zinglei khua hong ceu le kan dam dih hi. Hallelujah. Kan dam dih hi le mah cu ticun kan khualtlawn cu kan i thok i tlanglawng hi chunitlak chunitlak tiin ngaingai cu si lo nain 3 hour, 4 hour, 5 hour hi ram pakhat le ram pakhat a dotnak si le tlanglawng hi ram voithum kan cuang. Vanlawng hi khuakhat khuakhat ti kan kal tin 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 kan kal ka duhmi hmuh khawh dih ahcun ni tlawmpal chung ahcun a khawh tampi lo cun ngah lo le vanlawng hi khoh hlei nga kan zuang. Vanlawng khoh hlei nga kan zuang le tlanglawng in ani ani timi 3 hour 4 hour drive hi thangthang pa te hna hi Europe ah caan an cong le na theih ko le 4 hour 4 hour ti bantuk hin voi thum kan cuang le cuticun Pathian nih a kan umpi i ni tlawm te chungah ni 20 tling lo chungah ka, ka, ka hmuh duhmi cu ka va hmuh thlu, ka ton duhmi cu ka va ton thlu. Cucun Europe ah a ummi Laimi vialte hi, Lai pacang vialte, Lainu, Laipa vialte hi an dihlak hmuh khawh lo hmanh ah an umnak hualham cu hmuh dih ding saduhthahnak ka rak neih chihmi si le Europe i a ummi Lai paoh hi pumpak in an khua tete a va ton lo hmanh ah a bu in maw an um timi hi ka va hmuh khawh dih hna, ka va ton khawh dih hna. Cun Germany te hna ah pumhnak an um an ummi Germany ahcun minung 200 hrawng lawng an um. 200 hrawng lawng a ummi hmanh cu bu pahnih an um. Hong kan remh law zarhkhat hrawng hong kan caam hnawh an ka ti le keimah hmanh ka thi lam ah ka nung la ti cun nanmah rep ei hon ti ah thil har tuk se ka ti le asine le khat lei kam kha an khawng sawng pa hi thlualam pa se kan i hngalh zungzal mi se ka au le phone tai lo amah ka chawnh la le rep kho awk ding in chin a chin e si cun thaizing chun hlan ka caam hnga le kan rep hna hnga ka ti le amah kha puai puai ah rak kal ve le kan i chawn kho lo. Ka kal hnu ah tlaklawng chung lawng ah kan i chawn kho le cuticun ka kha sin um le ka va ton dih hna i Europe dihlak ah hin Laimi hi Norway ah hin 1990 an um. Norway ummi hin tam bik 1990 Norway ram hi ram hmete cu si. Anmah Norway mi hi million 5 an si le 1990 an um. Sweden ah hin a ram dihlak ah Laimi 300 an um. Cun Czechoslovakia ah hin Laimi 70 an um. Denmark ahhin Norway changtu si le Denmark ahhin thongruk 1650 an um. Cun Germany ahhin zanhnih an si ka timi kha ke bu pahnih i a si lomi bu lo bu lawng hin rak um ve hoi le kha an dihlak te ah Germany ahhin 300 an um le atu lio ah England ah hin ka ra khami hi pakul an um lo. Le cu ahcun Dr. Mang Awi he kan i tong inn ah kan riak. Thantlang ah England a kal hlan ah Thantlang sizung ah kum khat a ṭuan ta sile cu inu te he hin Thantlang sizung ah thok an ṭuan ta. Keimah he cu nge te nge chin kan si. A pa U Ro Thang he hin politics ah kan chan chung thong a tla ṭimi India ram ah a zam ṭimi kan si. Cucu medical pension a hmu cang le Liverpool a um le a inn ah zan khat kan va riak le cu hna pawl telh chih in Europe ah atu lio ah hin Laimi hi 4310 an um. 4310 an um i mah hihi a khua cio li si lo i an general secretary Salai Reverend Salai Ceu Mang hi an general secretary si. Salai Ceu Mang nih an record bak i cauk a ka kau piak i kan zoh i kan hmuhmi si. 4310 an um. America cu kan tam tuk le America kan sining nih hin Europe i ummi vialte an lung rawk. Thazaang cu ka va pek hna nain ka pekmi ka santlai lem la lo dah ka ti. Annih hi an karh kho lo le Europe cu ram tam tuk a si le ram ram 30 a si le ram 30 i ummi minung 4300 lawng an si ah kannih cu Dallas ah minung pa cu nan um ka ti le thonghra kan um ka ti. Ka lih pah zong si mana lihrak cu ai ding dah ti le thonghra kan um an ti amak an ti. Nan Khrihfabu i zat an ti 650 ka ti. Nan thawhlawm pek ning zeizat an ka ti le thlakhat ah hin 5000 pe min um 4000 pe min um 3000 pe mi um ka ti le ah an ti an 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 bak dong ko. An nih cu an lahkhah lahkhah ṭha pawl hi nai pakhat ah fangkul sehzung ṭuan hin si ko le lahkhah ṭha pawl cu cun si sinain 2000 maw 3000 maw cu an hmuh dih le pawcawmnak caah lungrethei lo an si. An cozah ṭha tuk. An cozah nih thadit kan duh lo. USA ummi thileng i ṭuan i rum khi kan duh lo kan nih cun nomh khawh chung num nomh nunnak Pathian a kan hlatmi chung hin nomh khawh chung nomh nunnak hi Europe ummi hman si ti si ko. A hlei hluat khen duh lo le mah cucu a si. A tawinak cun Laimi cu kan va hmuh nih hna. Norway ah an ram pumpi civui an tuah le zong atu biachimnak zong on the spot ah an ka pek le an chairman pa he ka tupa cel khe rak si le lal ai ai ti lal tatak mi ni pahra ti hin adang le bang cu pek khawh an si lo nangmah bak na si vai na hmai khap si lo nangmah pek lo hi cu Europe ummi hmanh hi kan thih viar pha la tin kan zumh mi si le mi ni pahra kan in pek na duh paoh in chim a ka ti le kei cu kha bantuk minung ka si lo mi ni pahra bak ka chim ko lai ka ti le mi ni pahra he ai tlak mi ka chim i cu ahcun an ra viar le bawlung chuih puai a um le cu zong ahcun inntual bak ah hin ṭhutdan in kan chiah piak le chun tlak bak Lian Hmung Sakhong le nupi ti bantuk Sarah Angun Doi Fam ti bantuk pastor pawl a tlak ah leng kan ṭhu le puai zong cu kan va zoh dih hna le ṭhangcho ngai in an um sinain nan sin a langhter ka duh. Salai Ceu Mang nih a cazin ṭha tein a ka piah i a ka ka hmuh bakmi cu Norway ram ah hin Baptist Union timi a um e. Norway ram i Baptist Union timi ah hin Khrihfabu 108 kan um ti. Cu 108 chungah cun Laimi Khrihfabu Norway ummi hi bu khat ah hin 30, 40, 100 ti tete in an um i anmah Salai Ceu Mang te Khrihfabu cu a ngan bik Europe i a ummi individual Khrihfabu ah hin cu a ngan bik ti awk an si. 250 kan si ti le cucu Norway zong ah a ngan bik, Europe zong ah a ngan bik ti awk an si. Le khakha Norway Baptist Union timi cun kan i tel ve le annih cu Lai Khrihfabu paoh kha an hmet te zong an nganpi zong ah Mirang church ah khan an i pehtlaih, an i fonh dih. Kannih CBC USA ti i America Laimi a dang i kan um hi si loin American Baptist timi ah khan an vai fonh lawlaw. Le cu ahcun Ceu Mang chimmi bia pakhat cu Laimi kan tuanbia hi mak ka ti. Mirang millionaire lawngte ai komhmi church member 700 a simi hi rum taktak lawngte si an um le cu hna Khrihfabu nih kum khat an cheuhra cheukhat le Laimi sifak te 250 ai komhmi kan nihlawh hmanh nazi pakhat ah a tam bik pawl fangkul lawng a hmumi kan cheuhra cheukhat ah hin kanmah nih a let in kan tei hna ti. Hallelujah! Laimi lung chungah Jesuh a nun zia kha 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 tehte pakhat a si. Ceumang ka chimh vemi cu vawleicung Laimi Khrihfabu ah hin Dala Chin Baptist Church hi mission theng cun kan va chim lo nain koi ceu church pakhat a hme pah mi tung a ngan pah mi tung church ahcun mission rian a tuan bik mi kan church si. Kum khat ah hin dollar a ting tan hi harmi kan bawmh mi si lo mission bak ah hin a ting kanan a hmang mi kan si ve ka ti le Ceumang nih cun ah ka u cucu nan church cu dirhmun nan dir cu si ko ti awk kan si ko ka ti le cucu a tawinak in biahmaiṭhi ah khakha von langhter i von in chimh hna ka duh. Cun kan dihlak te nih Europe ram ah cun a khonh zong la cio lo ni nih khan va kal ve ding si. Sinain keimah i ka hmuh duhmi khan hmuh duhmi si lai lo, ka hngalh duhmi zong kan hngalh duhmi si lai lo nain ah bawlung chuih ka zoh hna cun Dallas tlangval hin nan pumrua ṭha ko ka ti nain sile cuai nu he zong kan ti. Kan fa kan nau Europe i ummi bawlung cun final an kai ni kha chun i tlak kan zoh hna mi si le an bumban ṭhat ning an cah ning 90 90 minutes chung ah hin a cor kho tuk. Oh, Pathian nih Laimi a kan umpi ning le kan sinah Pathian ai phuan ning cu amak lawlaw ti kha nan sinah ka langhter. Cun Europe i atu umtuning cu ti annih hi America zong ah hin Europe mi lawngte cu an rak pem. Atu i American ram i Mirang kan hmuhmi hna vialte hi Europe i rami an si. Australia i ummi vialte khi cucun si. Cucun ram ram ka hin Latin America ram vialte zong hin Europe i pem mi lawngte cun si hoi le kha khan Europe hi a lawng viar ding a si. Le mah kha caah khan tutan ah ka va hmuhmi cu Europe i cozah a ṭuanmi paoh nih hin khati khan an pem viar tikah Khrihfabu he church ben te hna Khrihfa upa vialte hna kan bu bu a dirhmi hna um i kan buai ning hi ti kanmah zong kha 2014 ah chan hin thuai te ho nih an kan chuahtak 19 ah rawl in ceu te an van chuahtak le hika hrawng hrang kan i pum i kan van tlawm ning ai ka pi ka ning a ti ti kan um hrawng ding kha ka thinlung ka mitthlam ah a van cawng le Europe i a ummi siangpahrang hna vuanci choh hna parliament hna vialte an lungput an zei timi hi an ram ka zoh tikah an ram chungah ka cu ka chim cu si vanlawng hman in khoh hlei nga zarhkhat zarhnih chungah kan va vak i cun zatha in 4 hour 4 hour timi in khoh thum kan va vak cu hnu ahcun zubar ka hlanmi cu mi nih pakhat kan kal duhmi a caan a ching suai ngah lo i zubar beng kan kal le kan ke kan kal kan ti zong hin cuticun kan kal le ka zo dih ahohmanh an hmuh lomi hi ka hmuh ve. Pathian nih hmuh khawhnak thinlung a ka pek. Pathian nih ruah khawhnak thinlung a ka pek ting kai ruah i ka zoh ve ve mi ahcun atu Denmark ram hna hi vawlei cungah kula te meka bak nih an chuahmi ahcun vawlei cung ram pahra a nuam bik a safety bik timi ram ah hin Denmark ai tel, Norway zong ai tel, Sweden zong an i tel, Laimi an umnak ram khan i tel dih. Asinain zoh tikah hin an inn le lo mak tarara he um kha lawng kha lawng reng ruang um tu ning ka ruah tikah hin Khrihfabu kan ṭio bantuk le England mi vialte le Europe mi vialte Australia America an pem viar tikah cozah rianṭuan mi nih hin vuanci choh tamara hna hi na khuan rak ruah hnga ti hi ka ruah bal lomi kha tuchan cu ka va ruat. Le atu le bang ahcun Denmark ah a cozah nih biatak te a phusmi policy pakhat cu annih hi a rum zong an rum, a fim zong an fim le an ram ah hin tahchunhnak ah cungcung nih hin inn ṭha lo ṭha te kha tikulh pakhat ai sak le amah tein um cu. Asinain khakha kan nih kan Kawlram cozah phung ah cun a va um khawh a poi lo ti si. Sihmanhsehlaw European cozah cu Pathian a hngalmi, Pathian he pehtlai a rak nungmi an si tikah khapa kha amah nun in nung kho hmanh selaw a benefit, a medi, a health care, security vialte kha cozah nih lak si. Kan inn ah cu zei a lak hmanh a kan la bal lo cu. Tlangrua tlangrua kan um le tlangrua kan mah thi in kan thi ko kan aho cozah kan chan chung ah cozah nih security an kan lak zong kan thei lo. Annih cu cozah nih a lak viar mi si. Le kha dawng khat caah khan sizung sak piak si. Dawng khat caah khan palik sakhan chiah a hau. Dawng khat caah khan lamphoh a hau. Dawng khat caah khan a herhmi minung nih kan herhmi thil vialte tuah a hauh tikah atu hi an ram le a lawngmi a tam a tlawmmi tam le European cozah nih biatak te atu an tuahmi cu ka mit i va hmuh bakmi cu mi a pikpak i khuate um hi an kham le khuapi chung kha inn hi a lawng taktak khi si. A hlan ah cun rak lawng tuk an ti. Kha inn ngan pipi a lawngmi kha an remh le an ṭhatter le cu ah cun minung hin chiah hna le ti le atu cu khuate ah minung tlawmte um lo ding. Inn thum inn li nan si zongah sizung kan in sak piak hna lo. Khuapi chung tu fon ko u. Building ngan pipi a lawngmi chung tu ah hin nan duh tawk hin a room ham u law cuka cun i fonh ko u ti kha European cozah nih policy an tuahmi si le cucu an ram an hman. Atu Copenhagen nizan ti ni zong CBCSA pastor vialte training an tuah le kan nih cu an phanh zan ah ka dala za kan rak kan rak zuang cang le Copenhagen khuachung hna hi mak law law an hotel zong tha law law an siangpahrang inn hna he kan va kal le England siangpahrang inn nakin Copenhagen i an siangpahrang inn hi ṭha deuh. Khakha atu nan sinah hmuhter awk a si li cu nu hi van i ai lo ka ti la hlah ka ti nain ai ma kha mit kan kem sual la ka ti le ka hei chim duh lo le atu Denmark cozah hna hi an alan hi hika hi tahchunhnak ah Denmark cozah atu le si i alan cu mah hi hi VP a sen si a sen pi ah hin vailamtah bak ka si ko cu Denmark cozah alan si cu Denmark cozah i alalan cu an siangpahrang nih hin a kum le ni thla cu, cu va um ko seh Google te hna va zoh ṭhan te u law an siangpahrang nih amang bak ah a hmuh le Denmark ram chungah hin a hong zuang le cu vailamtah puansenpi cung i cross bak cu a vei le atu ah hin Denmark alan cu si le cucaah cun annih cu biakinn kha biapi tuk ah an chiah siangpahrang inn le biakinn le vuanci choh inn pawl kha naih tete naih tete in a um dih khakha an ram atu i an dirhmun an umtuning thawng tlawmpal tlawmpal in ka van in theihter duh hna cun caan tawite ka neihmi ah hin atu hi van dih pah thuahmah le a luan lai lo nan dihlak te rawl ei ding zong a um a cheu kha kan rawl ṭam cang ti zong nan um lai nain van pe rih si law vei hi England ah kan phanh hmasa tikah Buckingham Palace timi hi England siangpahrang inn si cu te hna cu kan va zawl an apa uan cin i hmuhmi paoh hi lungcang bak hin ai phah dih ramtang timi zong hi kha area paoh kha cu lungcang bak hin an phah dih lungcang a tlap i ummi an phah dih mak taktak khi si khakha pakhat hnu pakhat kan va zoh dih cun parliament building te hna hi chung a leng zoh khawh an nih cu democracy ram a si le a zoh khawh lomi hi um lo zoh khawh dih hi si cucun atu ṭhal cu ni sau le zan suimilam pa hle khat tiang hi an open Sweden ah atu nan hngalh tawnmi Nobel Peace Prize Aung San Suu Kyi zong hi a ngahmi a tuahtu pa hi Nobel timi pa a si le khapa a museum hna hi um le a kam ah rawl kan ei le Lian Hmung Sakhong le an nu run pen le keimah le si le cun rawl kan ei le a kam ah rawl kan ei le an phon peng ko zan le khat tiang an phon le mah kha a tawi tein langhter ka duhmi cu ka va kal tikah thil fiang ngaimi cu Dr. Lian Hmung Sakhong kha history research a tuahmi si i PhD a ngahnak zong hi history le biography in a ngahmi bak a si tikah ṭha tein amah nih a ka chimhmi cu Nobel nih hin vawlei cungah Denmark ram hi lung a tam lungpang a tammi si le an ram lungpang le thil kha den viar i vawlei ṭha ser a duh tikah hin dynamite timi hi vawlei cung tuanbia amah nih rak ser hmasa. Asina khan a van ser a ṭhat tuk tikah khan raltuknak ah an hman le kei ka ser duhmi cu lungkhuainak ca lawng ah ka rak ser raltuknak ca ka ser lo. Cucaah cun a thih lai ah a hmuhmi tangka vialte zong kha vawlei cung daihnak a tuahmi hna nih rak co hna seh a ti le atu ah Aung San Suu Kyi te hna zong million in a an hmuh an hmuhnak kha Nobel timi pa nih a lungput kha Lian Hmung Sakhong nih cun a ka chimh le a museum zong cun kan va kal le kan va zoh. Cun a an siangpahrang an inn an lo an ṭhut an dir ning ah hin a zeitik caan pa Pathian han rak duh peng. Atu chan pianthar chan ah hin Pathian kan zumh ning zong cu lai hnih in a kal le piangthar lomi vialte kha hell tlak piang pianghlun paoh hell tlak piangthar paoh tlak ti si. Sihmanhsehlaw European country i an rak um lio i a hlan ah pianthar timi zong a rak um ve hlan i Pathian cu sertu a si ti rak zumh lio ah anmah cu rak zumtu hmasa bik an si. Anmah cu Pathian a rak hngaltu bik bak kha an rak si le cucu nih cun an tuahsernak, an rianṭuan ning, dinnak a um lomi an duh lo ning, felnak a um lomi an duh lo ning, siangpahrang a ṭha lomi uk an duh lo ning, an ram ah zalennak a um lo an duh lo ning vialte a dotdot in mithmuh in va tong i va zoh tikah hin an ram hi philh awk ṭha lo. Vei cu England ah atu ahcun va um duh le va um duh lo ti cu phundang si le Dr. Mang Awi hi kanmah Thantlang mi si a pa U Ro Thang England ah 1980 hrawng ah Thantlang Pitu Seyung ah Saunji kum khat a ṭuan hnu ah Anmah lio ahcun Rangoon i MBBS a rak awngmi kha England ah direct in Mirang ca an rak cawn a si an ṭuan khawh caah a pemi a ṭuan i pension a lak tiang a ṭuan. Atu hi amah te lawng a um. America pem ka duh tuk ti. Pem khawh cu si a fanu kha ka New York ah va nei. Ko America ah hong pem in zapi nan umnak Indianapolis silole Dallas ah ka hong pem duh ti. Zeithlan na duh bik ka ti le ramvaih a ti le Dallas ah hong pem law minung thong hra kan um le zarkar khat chung zong hi ram an in vaihpi khawh la ka ti le cu le bang ahcun pem bak a duh. Asinain England cozah nih an pekmi a khun a zi kha hika American cozah nih leh khan lo. Lehkhan lo tikah khan tar lei cu Medicare ngah a hauh tikah zeitindah kan nun hnga ti si le a lungre the tuk le atu hi alam ka kawl cuahmah a ti. Dawtmi u le nau hna nan sinah hin hi kan kalnak kong cu a tuanbia cu va chim lengmang ah a dong kho ding khi si lo i si ve hmanh selaw nan theih khawh awk ṭha le theih duh deuhmi tete kha ka van in chimhmi hna cu a si. Cucu an ram a umtuning pumpak zong in kan i ton ah kan i chim lengmang lai. Chim caan kan neih zong kan chim ṭhan lai i kei hmuh ve ning le kei tuak ve ning ah annih cu Pathian an duh taktak. Pathian lo cun vawleicung thil hi a rak um lo ti kha an zumhmi a si. Le kan Bible carelmi le thil umtuning ah khan von kal i si law vei hi tuchun ah hin thaizing hi August ni 31 si ding si. Kawlram ah vawleicung pumpi nih atu theih duh bikmi cu Min Aung Hlaing cozah hi thlaruk thlaruk in na teh ṭan si le thaizing hi meeting an tuah lai. Kalung meeting an tuah lai an ti. Henry Van Thio zong kha meeting a kai lai ti bak si, me thla lai ti si. Le Kawla hala a lengmi ahcun Min Aung Hlaing uk khi cu an duh cio ti rua lo le thaizing cu zeitik a lawh hnga kan i ngaih ngai. Tingsing kha uk, uknak pek i ṭha deuh in uk i cu hnu ah thimnak tuah ding ti bantuk um lai ti si. Aung San Suu Kyi an chuah lai ti si. Thongtla vialte an chuah viar lai ti si. A cu pin ah cun atu hi General Ne Win nih khan ana a rak tik i Kawlram a rak uk ah khan Rengkun i a kalmi nih cun an hmuh lai kanmah zong kan hmuh. Suaidekung phaya he ai tluk nawn in phaya ngan taktak Ne Win nih khan Rengkun khualai ah a ṭe. A ṭe le a ngan taktak nain nihin tiang hin ahohmanh nih cu phaya cu an bia duh lo. Cu phaya cu an va Buddhist biakinn si ko bu ah kukuen duh lo. Zei ruangah teh Ne Win nih cun mi thisen tam tuk a chuah bu i tuahmi biakinn a si caah an ti le vawlei tuanbia an ṭial ning ah cun Ne Win nih thisen tam tuk a chuah bu in a sakmi si caah atu tiang hin cu Ne Win sakmi Suerikung phaya cu Maha Wijaya Sedido timi Ne Win i sakmi cu atu tiang hin a bia an tum lo ti si. Amah Ne Win zong kha a thih ah khan a fanu le nih khan Atu Tan Sui ti cozah kha ana ting an zalh le a fanu le pawl cu thong an tla dih le a thih ah khan ni un kha a ruak kha cozah zong nih ṭawl an la lo a fanu le pawl nih ana ting an zalh i thong an thlak viar hna si fawn tikah minung pahlei nga lawng nih ni vun ruak an vui. Le cucaah cun tuanbia ah hin ni vun tuanbia zoh tikah a lang bak. Le Tan Sui nih khan 2001 to 9 atu Naypyidaw myo a sak i a ṭhial. Mah kha khan Tan Sui nih a sak vemi cu Upatha Tandita Sedido timi atu Naypyidaw hin Tan Sui nih a sak ve. Cu Tan Sui a sakmi cu hi cu an biak pah deuh rua. Tan Sui zong hi thi rih lo caah. Asinain Kawlram pitu lu thuh lungput ah hin Tan Sui a sakmi phayapi zong hi Tan Sui cu ralkap cu mi thisen chuahmi an si caah tiah min an bia duh lo an ti. Atu hi thaizing bak ah hin phunpuai an tuah dingmi Min Aung Hlaing nih a sakmi cu Min Aung Hlaing nih Mahawiriya Sintu Zopuado timi hi minung zokpi nganpi hi atu Naypyidaw ahcun Min Aung Hlaing nih a sak. Kan hnulei kha Kawlram mirum vialte a auh hna le mah hi phaya ka ṭehnak ah hin a hlung ve ṭheh u a ti hna le billion 2 a ṭheh na billion 1 le cheu ṭheh na an si le ni ni khat ah billion 16 an ṭheh le amah nih cozah tangka le a herhmi tang a hman le vawlei cung i nihin ni atu bia ka chim tiang ah hin vawlei cung zohṭuh a nganmi vialte lakah atu min Aung Hlaing i thaizing i an phun dingmi a sakmi Mahawiriya Ziya Zohpuado timi cu Buddha bata hmanthlak pi cu atu hi thaizing ah phun puan tuah la. Phungki zakua bak nih a chungah Pathian an auh la. Pitu lu thuh rel cawk lo an auh hna la. Aung San Suu Kyi an chuah lai. Tingsing kut ah an pek lai ti kha a leng. Zeiti le va len va len lo zongah ka hei chim duhmi cu thaizing ah Kawlram ah a cang dingmi thil cu theihmi cu phungki zakua he atu i zohpua ci timi minung zuk nganpi vawlei cung minung zuk biak awk ah an sakmi lakah a ngan bik cu si le ṭan thong nga a rit ti si cu zohpua cu vawlei cung zohpua an sermi zong a rit bik ti si atu i Min Aung Hlaing a sermi hi cucun cu zohpua a ser a vei cu pe 80 le pe 1 a sang le vawlei cung zohpua an sermi lakah a san zong a sang bik ti si. Cun phungki zakua nih an lawmh lai. Thaizing hi cu phunbuai si August ni khat. Cun Min Aung Hlaing nih khan hmailei a uk ti lam uk ti lo timi men thla lai. Henry Van Thio zong a thla lai ti kha RFA nih ni thaizing ah cawng mi ka ngaihmi si. Le u le nau hna ka van chimmi hi nan van tuak setset ahcun a zik si aw kha pin kha chim awk ti lo vawlei bia a zik ka men chim hna le mah hi hin Ni Win nih phaya a te Tan Sui nih phaya a te Min Aung Hlaing nih phaya nak hmanh in tangka dih deuh ropui deuh i ngan deuh a donghnak bik a sak. Mah khakha an i tinh ve mi ahcun mi hmai Pathian hmai kan sualnak vialte hi an phaya nih a kan thianter khawh kan thianter seh ti caah an sak ti si. A hmaan zong hmaan. Le an thiang hnga maw? An thiang hnga maw? Nangmah te nih van let hmanh. Nangmah ai awi ka leh duhmi an thiang lai lo. An sual tuk. Hika hin ni thaizing tiang ah khan Min Aung Hlaing nih minung a thah bak a thahmi hi minung thong li an si cang. Le cucaah cun thaizing ah hin amah nih a peh rih cu a thah chin lengmang rih lai caah a thiang bal lai lo ti khan ti. Ahohmanh nih a biak zong an bia lai lo an phei aa sermi cu an ti. Khakha an biak lai an biak lai lo kha kei ka chim khawhmi cu si lo. Sihmanhsehlaw tuchun ah kan Bible carelmi he nan dihlak te ruah awk ah le tuaktan awk ah ka van chim duhmi cu suimilam 4 zong a van tling deng le ka van conclusion ka pek duhmi cu Europe ka va kalnak i khuaruahhar thil ka hmuhmi vialte kha ka nun chung Pathian i thaw a ka pekmi a hmunh chung ka chim zong ah hin ka chim cawk lai lo. A chim zong ka chim kho pek lai lo. Asinain ka thinlung cu dah erh. Atu i Tan Suai le Ni Win le Min Aung Hlaing nih Kawlram an kan uk i mi an kan thah i mi thisen an luanternak vialte zong hi atu ah vawleicung minthang bik phaya Min Aung Hlaing zong nih cun a ṭe ko nain a sual a thiang hnga maw? Amah nih cun ka sual ti kha ai hngalh. Ka palh ti kha ai hngalh. Asinain anmah Buddha bada zumh ve ning ah kha bantuk thil ṭha a tuah ahcun ka sual a thiang lai ti kha a zumhmi a tuahmi a si. Thiang hnga maw? Kei fiang ngai ka chim ngammi cu thiang lai lo. Annih an zumhmi phaya nih a cawnpiakmi hna cu va um ko seh. Kannih kan zumhmi phaya nih cun kha bantuk thil tuah sawsawh in tlaih khawh si lo. Kha bantuk thil a tuahmi thianter khawh si lo la thiang lai lo ti kha kan zumhmi kan hmuhmi a si. Dawtmi u le nau hna, cu a si caah cun vei nih Seba nih lalnu nih Solomon timi cu na sinah ka ra i nangmah sin taktak ka hung phan i a rum tuk an in timi hi na rak rum taktak. Na ram a ṭha an rak timi hi a rak ṭha taktak. Kha lio ah khan Solomon chan ah khan Seba lalnu i ṭial ning chim ning cun ti lam lak lo atu i America lam ah hin lam an remmi ah hin lungsavo tampi in chiah khi aw. Solomon chan lio cu a uarmi chim thiam mi cun Tuan Peng Thang hna nih cun chim selaw zeiti khin rak chim hnga kha lo thiam kho taktak ve le kan Laipa in Tuan Peng Thang cu thiam tak ka ti le mah cu nih cun chim selaw lungsavo lamlak i a rilmi zong hi diamond viar an si ti an ti caah Solomon chan kha Seba lalnu nih cun timi cu aw siangpahrang Solomon na rak ropui tuk e na lianngannak na sunparnak hi ka tuak lengmang ah hin an kan chimhmi le na thawng ka theihmi nakin ka hong hmuh tikah hin na lianngan taktak khi si. Nangmah zong hi na fim taktak khi rak si. Hihi Pathian thawng viar in rak si ti kha Solomon nih a sin piahmi si. Le cucaah cun hika in siangpahrang a ngan pakhat a hme pahra i ṭialmi cu a lang patlang in Pathian lianngannak sunparnak hi Solomon lianngan sunparnak an chim lengmangmi cu a lang patlang hin Pathian lianngannak kan hmuh ning a si lo ti hmuh taktak ah a lian ngan tuk ti khi Bible nih a langhter duhmi si. Korin kuat khat a ngan 33 12 zong ah hin Paul nih a van ti ve mi cu Paul hi Paul kong chim ah hin kei hi ka tui ve tak hi si le Paul cu zei bantuk a torhnak zong hin a thisen a luan thluahmah zong ah hin Bawipa caah cun a ti a za pe beng ko pek cu cu thinlung a chungah a khumtu Pathian nih hin Paul thinlung ah nuamhnak a pek le vawlei cungah hin nu hrin fa ah hin a lungai lawm bikmi Paul keimah ka si ai ti ko. Sinain cu Paul nih cun Pathian lianngannak, Pathian sunparnak, Pathian thil ti khawhnak kha hawinak in a hmuh ti cun an fiang lai va si kaw. Paul nih cun Pathian dawtnak cu a taktak amah hram ah va phak hlan ah hin cun a lang patlang hin cun kan hmu kan ti zong ah hin a cheu a cheu hmanh si lo. Keimah zong Europe ram ramrum England, France, Germany, Switzerland, Denmark, Norway vialte ka va kal i ka va hmuh viar tikah ka ruahnak nak zong han rak rum deuh. Atu ah Norway le Denmark le Sweden hi Scandinavia naingan ti an rak si le ram pathum khan rak i komh. Asinain a miphun khan an i dang. Le a hnu ah ram pathum ah khan an i ṭhen. An i ṭhen tikah hin cu lio i an siangpahrang cu Sweden siangpahrang sin ti. Le Sweden siangpahrang nih cun Norway pawl kha nannih hi amah cu nawl neitu si tikah a chiatnak ah khan a chiah hna le Norway ram hi lungpang lawng te si cu Laimi umnak ah khan a vai tlak ve dah le lungpang lawng te si. Sweden ram ṭha khan amah a um. Denmark ram ṭha khan anmah nih uk. Le atu ah 1971 ah keimah hmanh Bible siang ka kai cang. 1971 ah Norway cozah nih Norway ram cu rilipi kam ah va um si kaw rilipi chungah khan zinan an kawl le an hmuh le atu ah hin vawleicung i zinan a chuakmi i 80% hi atu kanmah Norway ah chuak an ti le an rum taktak. Le cu si caah cun Norway cozah nih an ti ve mi cu kan ram cu vawleicung ram nuam bik. Kan ram cu vawlei ram ṭha bik. Vawleicung rili rili a tuk ah zinan a chuak le cucu an chuah khawh i ramrum bik an si. Laimi pawl te hna zong cu cuka cun Europe i a ummi lakah Laimi a tam bik cu Norway an um. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nan rum ve te ko lai ka ti hna. Mah cu rili chung i zinan a comi tlangval hi nungak hi zarkhat te lawng an ṭuan ah hin an chan chung ei awk an hmu an ti. Ziah nan sok ve lo ka ti le kan nih pawl nih kan sok ko lo kan fale college kai lio mi nih an hmuh ve te la ti si. Le kei chim duhmi cu cu ram cu khua ka va hmuh ve tikah hin atu kan chimh hna zong ah hin a cheu hmanh hi ka chim kho lo. A hmun i va um i va hmuh taktak ahcun a mak. Pathian vel, Pathian dawtnak, Pathian lianngan sunparnak cu Seba siangpahrang nu nih Solomon lianngan sunparnak cu Pathian lianngan sunparnak bantukin a tahchunh le Paul nih vancung i Pathian ke hram i kan um tik i kan i nuamh dingmi kan kan khutzi vialte cu a mak tuk. Vawlei ah hin keimah nak in Pathian vel tam deuh a comi nan um lo bu ah hin a then a cheu hmanh hi ka co lo, a cheu hmanh hi ka phan rih lo. Kan phanh tikah cun a mak lai a timi si. Cu Bawipa cu nichiar te kan nunnak i kan tonmi nih hin a kan neihtertu si hram dingin ka chimmi nan dihlak caah Pathian nih thluachuah kan pekpiak ko seh. Amen.